ta ta mungkin hai ni hai ang sokot pila ha nyon buskang ko mani male tini ingen video bilai interesting nai inge nirok nale tonta inge je katal fight on inge subscribe chip ke khanya de mun hula an video jen na thumun no ban nale dita nirok la an support khaya inge bahan ba video sa sang khai musuli abon khanya je these khai bithana inge nirok an channel slime bo sikhana nan bomu channel bomu slide lo hanga profile picture on de pe vamos slide ta nge tini ni video ngene mirok thumbnail title no wi be na abon side piece ne te basha mo ta mas na chin parana ne te masa ta fast ra sana te abo fast ra sara ne nge second o ngene telamura ni nge Amarpur by telamura borok sabar ngku mira comment khawi telamura angke telamura wasibe ni sure dita comment angke Amarpur ni sure dita sabar ngku inge mira comment khadita comment khayata to no comment khala di inge te last of share khai lai di bunyoro video sok dita bunyo video pisar lai di haisi inge ang kawro bosu sawa boreng thayang nani afanyo ba busi dita sukka inge katal fight no doro subscribe khai na lagere di teman humle anoro video tabok sing kaha kaha nuk na ba ang vlog khai tabo je siang to sang ke ang vlog khai ne te ina nam sajak ni abo je sia korong no samunta inge mo bu nuneta short film rok action butong nai comedy butong nai bota hinta comedy butong nai action le pakang nai action fan rok nukla ke nai thauze ke mira no dislike khai tamawo apa nai thauza lang ke ba nyok share khai marla bisa sibo inge nyok nai thauza na hima hu ang mo sota tabo no ke na video ro su ko ro sawi law ro liya inge tini ni kena competition ba telamura by mo Amarpur inge sabano nyok rungja ku najita inge nyok je rungja mane bono tolawo comment khai share di Amarpur telamura ke telamura sungne tini ni video nyok nale tenta darako ready 1 2 3 thok tik Mukumune yapane mukumune yapane ragini kana thomane bahai kesno no poitha mana ragini khana thomane bahai kesno no poitha mana kemaja kotha kemaja ragene hamjagma kebo khaimaya hamjagma gise thango hamjagma khabo tongkheba hamjagma nerui naidi hamjagma gise thango